Ife twala Hilike TV tikupemphani kuti chonde uthenga umvere mpaka kumapeto, komanso apangeni share azanu kuti uthenga aumvere nawo, komanso osaiwala kupanga subscribe pano pa Hilike TV kuchimake kwa nkhani ndi mapulogalamu osiyanasiyana. Mr. Joseph Rafuine mwana osowa dela lina kuna limulenje anapita kosaka osapa nakumana ndi mulenje nzake na Yesu atasaka osapa sawelenga nati kwa bolingo mwaihopa nyama unalipo koma chifukwa ndinalindeka ase nyama zikangotawa kodi bwanji tipange mkwirizano siku lina tisake limozi ndicho linga nyama zikapezeka tizathandizane siku loyambana pakalulu ndipo sawelenga anati ase bolingo mutenge ine ndizatenga siku lina siku la chiwili anapawina malo moti atenge sawelenga bolingo ntimona mupweteka mpaka namupanzake muchikangawa bolingo unaganiza bwanji mpaka kumupa sawelenga muchikangawa bolingo unaganiza bwanji mpaka kumupa sawelenga nkani yake ya nyama kodi mesa munapangana koma bolingo kuipa ntima za bwino zonse zikhale zako Isa woipa ntima kwa basi Oipa ntima oipa ono bolingo kulimba ntima kumupa sawelenga koma tupana ligwirizano takumbukira ni malonjezano anu utakumana muchikangawa osaka abolingo mumavomela ndicho linga chofuna kumupa zanu sawelenga banja lake la sawelenga lilipa mavuto kulilira atati apitati bolingo unaganiza bwanji mpaka kumupa sawelenga muchikangawa bolingo unaganiza bwanji mpaka kumupa sawelenga nkani yake ya nyama kodi mesa munapangana koma bolingo kuipa ntima za bwino zonse zikhale zako Isa woipa ntima kwa basi changa bolingo chinafundira pansalu usaziyese wakwana changa bolingo chinafundira pansalu usaziyese wakwana masiku amatandikugona uziwe masiku amatandikugona tizaone sana unaganiza bwanji mpaka kumupa sawelenga muchikangawa bolingo unaganiza bwanji mpaka kumupa sawelenga nkani yake ya nyama kodi mesa munapangana koma bolingo kuipa ntima za bwino zonse zikhale zako Isa woipa ntima kwa basi
isa iwe woyipa mtima kwa basi Rusty on the bar.